Добрый вечер. Знала сам. Знала сам. Дошла мама достать. Куда ты се? Знала сам. Майте, нево, у нью се кунем. Люди, знала сам ово. Ма знала, как ты хочешь за на улицу? Šta sam ti rekla? Znala sam, kudi ti tu samu, mam, znala sam. Šta sam ti rekla? Ući ću preko štale i bale i doći ću ti ovde. Fika, kao što je? Ljudi, dobro večer. Dobrodošli, gospodine, dobrodošli. Dobro večer, gospodine. Hvala na svemu. Žuža, dobro večer. Živ, Znala sam, vero.